My chcychmy tež něšto ze swojeho žiwjenja činić, ale hinak, kaž je to ten system chcył wězo. No to běše, no tohodla běchmy wobmjezowani. Někotři dospołnje zamjezowani, ale wjele wobmjezowani. Smy dyrbjeli na so wzać cyle jednore. To njeběše wšitko móžno. Cyle jednore. Ale hač smy my wšitcy potom tola hišće wšitke móžnosće wučerpali, to ja njeham dodobnić. To je tež za dźensnišu hodźinu tak. A hdyž někotři prajiwaja, ći njechaća dźěłać, abo dźeća mało dźěłać, abo dźeća jara mało dźěłać, no haj, sej ja praju, z 65 hodźinami, hač móže jen to połnu mzdu dóstać, hač móže jen to nadźěłać, že smy jónu za 45 abo 48 hodźin dźěłali. System było, hdyž ja kec sobotu popołdnju potom swjatok, a to běchu 48 hodźin, bo, no, smy tam, ja, dźěłaća jo tež we dwornjach. No, a běše to wšě stajnje efektiwnje, to ja njemóžu posudźować, ale na městnje smy dyrbjeli na kóždy pad być a to běše tehdy trěbne.